Pamiarsa, panglimbakan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng kantos mangkin kakantenang fluktuatif. Parindikan puniki taler mawasana ring pembelajaran tatap muka sane karencanayang kakawitin ring warsane mangkin. Ring sajeroning pamargin pembelajaran tatap muka utawi PTM tingkat TK, SD, kantos SMP ring Kabupaten Buleleng, durung sida kajantenang. Kahanan puniki sangkaning panglimbakan COVID-19 ring Buleleng kantun fluktuatif. Tios punika, makatah wewidangan ring Bali taler ngandegang rencana pembelajaran tatap muka. Sekda Buleleng Gede Suyasa nlatarang, pemerintah Kabupaten Buleleng durung mutusang ngenenin indike inucap. Paiketanipun kantun nyelehin panglimbakan ring wewidangan tiosan sinambi nyantosang pawarah saking pemerintah pusat miwah pemerintah provinsi. Gede Suyasa ngwewehin, ring kawentenan surat edaran larangan ngranjingnyane warga negara asing taler pinaka cihna yening Indonesia durung aman. Kahanan puniki patut katampenin becik antuk matetimbang saking rencana ngamargiang pembelajaran tatap muka. Keputusan. Ya, Pak Bupati juga masih belum berani untuk menjalankan program pembelajaran tatap muka, PTM. Ya, belum. Jadi masih akan terus melihat perkembangan. Kemarin malam dari pusat menurunkan surat lagi edaran bahwa Indonesia menutup masuknya tamu asing, warga negara asing. Karena ada perkembangan COVID baru, mutasi COVID di Inggris. Dan ini sudah sampai ke Asia. Nah, maka dari itu ditutup. Tetap begitu nanti dibuka oleh Pak Bupati ngambil kebijakan, mereka siap, tidak lagi hitung-hitung. Pokoknya besok sudah boleh. Kalau gitu bisa bahasanya sudah siap, sekolahnya sudah siap semua. Suyasa taler nginstruksiang Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga, mangda sekolah-sekolah sida nyiagayang sarana antuk nyokong pamargin pembelajaran tatap muka. Duaning asapunika, pembelajaran tatap muka sampun kaicen pamargi tur nenten wenten sekolah sane durung sayaga. Komang Yuda, Bali TV.